Kouma zot tou kone, Hervé Coffee, nou ena enn case lakour ki sipoze rann zizman an me 2017, me ena enn kestion arbitrer de ATOL e AML ki'nn vini, inn rod met nou deor. Inn dir nou, be, ale. Donk, dan ki sans, dan ki pwin, kifer inn dir sa, nou pa kone. Premie, nou ena le provisional likidater ki ti isi, li'nn rantre kan li rantre? An soz, non? An me. An me, li'nn rantre, li'nn pran posesion de tou, partou. Donk, nou isi, a nou nivo, nou'nn soumet tou o provisional likidater. E pou nou, personelman, li'nn dir nou, li pena opsion pou okenn nou bann travayer, li pena opsion pou sov lakonpagni, ni ena opsion pou le staff ki nou ena. Me par kont, nou isi, avek le in-house misie Met Nam, ki isi, nou ena enn opsion ki misie Dacour, li pa trouv lopsion, li pa trouve. Mwa, le pwin, se ke, bon, enn ti listwar lor Hervé Coffee ki'nn koumanse an 2009, 60 anplwaye nou'nn koumanse. E par laswit de nouvo terminal ki'nn monte, se ATOL ek AML ki'nn apros nou pou dir nou ki zot ena enn nouvo terminal pe monte, donk zot pe shifte le kontra o nouvo terminal. E a laswit de sa, ki nou, nou bizin fer enn investisman de apepre de 125 milion ki nou pran labank. 125 milion, e kot la, azordi, ATOL dan 18 mwa, apre le kontra de 2014, 2014, 2015, 2016, nou pankor fini, li dir nou ale. Donk, kot nou ena enn loan de 125 milion ki nou pran pou investir ke pou le prodiksion isi e a laeropor pou terminal, o nouvo terminal. Donk, level 1, level 2, nou ena level 0 ki Rodrig, e osi nou ti ena lounge. Donk, mwa, zot kone, apre eleksion osi, nou gagn de bann o e ba. Apre eleksion, zot inn fer nou perdi nou lounge. La, an se moman, zot inn retir level 0 ki le pou Rodrig. E mo panse, pou mwa personelman, ena enn ze de politik ki alaryer de tou sa. Parski li pa posib kot ATOL ek AML, li vini, li pran provisional likidater ki zot inn pran pou zot, zot vini pou met pou Hervé Coffee. E zordi, sa mem ATOL ek AML la dir zot, be, pa pou kapav fer nanye, be, ale. Zot pa pou atann zizman an 2017, zot bizin ale. Donk, ena enn debalansman ki o nivo staff konserne, ki o nivo lekonomi mem, ki o nivo dan lakonpagni osi. Ki rezon zot bizin dir nou ale lor level 1, zot les nou reste lor level 2, ek zot dir nou zot pran lakour pou fer tir nou lor level 1, ek pou level 2, non, pran zot zafer, pran ale, met deor at your own risk. Donk, enn, nou ena nou bann travayer ki la, nou anplwaye apepre, depi nou pran nouvo terminal, nou anplwaye apepre 150 ou plis mem anplwaye ki nou ena isi. Zordi, pou dir nou, be, ale le 30, nou ariv le 30, zot dir nou, dan enn sertenn fason, defalke, ale, pa bizin zot isi, zot kapav, be, sa bann staff ki avek nou isi la azordi, ki nou responsabilite anver zot? Donk, nou ena enn responsabilite ki zot pa perdi zot lanplwa e ki zot bizin fight pou lakonpagni. Zame zot inn mank, touletan zot gagn zot lapey, ki li zot bonus, ki li zot welfare, ki li, pena enn staff ki vini fer konplint, ki nou ena sa, ki konpagni pa pe roul bien, pa pe pey zot ou kwa ke se swa. ATOL inn servi so pouvwar politik pou dir, Civil Aviation Department pa donn zot permi pou rant lao pou travay dan toulede terminal, toulede level pa travay. E nou peye pou enn an, e nou aksepte, nou. E si, bon, sa resi la osi, nou ena, e Civil Aviation aksepte sa resi la. Me malerezman, mwa, mo dir ou, li preske politize. Mwa, mo espere demin bann zanfan, tou bann zanfan ki travay la, mo espere demin, lakour sezi limem pou dir ATOL, to pe fer enn erer. ATOL, to pe fer enn erer. To pa ti bizin kas sa kontra la. To pa ti bizin servi sa kontra. Concession agreement apel sa. Clause 9(2)(n), Roman 1 and Roman 2, until the appeal was heard and disposed of by the Court of Appeal. Kel nivo, ou kone, enn batant sa. Mo pa konn li, me zame mo'nn trouv li personelman, sof lor video conferencing. Zame mo'nn zwenn li. E kritik mo ti fer enn sertenn lepok. Me kan mo'nn trouv sa kantite dimoun ki pe travay la, mo'nn vinn isi, mo'nn chek sa lakwizinn la, mo'nn al laeropor. Me se pa fasil sa. Se pa fasil. La, kisannla pe fer sa bann servis la? Zot anvi met zot dimoun, be mete dapre lalwa. Atann lapel fini, lerla ou mete, si nou perdi lapel. Sa ki mo dir.